Palun, härra Valge! Paluksin endale ka aega juurde. Jaa, palun, 8 minutit. Jaa, lugupeetud eesistuja, head kolleegid ja lugupeetud tehniline personal. Juhiksin tähelepanu sellele, et kui käesolev eelnõu kolmandal lugemisel vastu võetakse, siis jõuab see presidendini ja vastavalt siis Eesti Vabariigi põhiseaduse paragrahv 105 kuulutab tema välja seadused, vastavalt omakorda paragrahv 107 ja paragrahv 108. Ja siin juures on tegelikult kõige tähtsam on just paragrahv 107. Vabandust. Ja ma citeerin seda täielikul kujul. Vabariigi president võib jätta Riigikogu poolt vastu võetud seaduse välja kuulutamata ja saata selle koos motiveeritud otsusega 14 päeva jooksul, arvates saamise päevast Riigikogule uueks arutamiseks ja otsustamiseks. Kui Riigikogu võtab Vabariigi presidenti poolt tagasi saadetud seaduse muutmata kujul uuesti vastu, kuulutab Vabariigi president seaduse välja või pöördub Riigikohtu poole ettepanekuga tunnistada seadus põhiseadusega vastuolus olevaks. Kui Riigikohus tunnistab seaduse põhiseadusega kooskõlas olevaks, kuulutab Vabariigi president seaduse välja. Ning vastavalt paragrahv 108 see seadus siis jõustub 10. päeval pärast Riigi Teatajas avaldamist, kui seadus eneses ei sätestata teist tähtaega. Nii siis, lugupeetud kolleegid, nagu te aru saate, on presidendil üsna oluline roll. Ja nagu te teate, siis lähenevad presidendi valimised, mida mõned kriitikud on ka nimetanud siis presidendi määramiseks erakondade tagatoa kokkuleppena. Igatahes on need just nimelt need lähenevad presidendi valimised tegelikult inspireerinud meid mitmesuguseid arutlusi selle üle, et kuidas see president oma ameti kohale ikkagi siis saab. Ja see tähendab, et kuidas ta valitakse. Ja sellest sõltub väga paljuski võib sõltuda isegi, kui see ei ole seadustes fikseeritud selgelt. Ikkagi see, kuidas ta siis täidab eeltsiteeritud paragrafi 107, mis puutub ka tegelikult juba käesoleva eelnõu menetlusse, eks ole. Nii, ja nagu teada on tehtud palju ettepanekud siis presidendi ametisse saamise protseduuri muutmiseks. Kõige radikaalsem ettepanek, mis on minuni jõudnud ja mis võiks olla nagu tõsiselt võetav ettepanek, pärineb siis Siim Kallaselt, kes siis arvab, et presidendi ja peaministri ametikohad tuleks ühitada. Citeerin, väike riik, üks must auto vähem. Edasi leiab siis Siim Kallas, et loomulikult tuleks siis president ja valitsusjuht otse valida. Ja jälle citeerin ütleb nii, lihtne ja selge. Tõepoolest. Härra Valge, ega te kogemata vale päevakorra punkti ja ju see ei räägi, et atmosfääri õhukaitse seadus on praegu. Loomulikult, aga see seadus ju kulutatakse presidendi poolt välja. No see ei puuduta kuidagi presidendi valimisi. Nii. Aga mõttes, et lihtsalt kodu- ja töökorra seaduse praegu. Presidendi käitumine sõltub sellest, missugune on presidendi roll. Härra Valge, ma juhin tähelepanu, et Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 72 lõige 1 sätestab päevakorra punktis püsimise ja kui selles ei püsita, on juhataja õigus mikrofon välja lülitada. Pärast seda, kui ta on korduvalt märkusi teinud, et päevakorra punktis ei püsita. Aga kui palju on kordu, kas see on nüüd praegu esimene märkus? Minu poolt esimene, jah. Selge. Siis ma jätkan. Ma ütleks niimoodi, et kindlasti selles Siim Kallase süsteemis on loogika sees, et seda ei saa kuidagi sellele vastu ei saa väita. Et see, aga see siis tähendaks Eesti valitsemissüsteemi muutumist täispresidentaalseks. See siis võiks tähendada ka seda, et ka käesolev atmosfääri rõhu eelnõu võib-olla tuleks seda menetleda hoopis teises korrast, teissuguses korrast, teissuguses. Nüüd on teine märkus. Vaadake, isegi Eesti 1933. aasta põhiseaduses oli otse valitud suurte volitustega riigi vanemale lisaks ette nähtud ka parlamendis sõltuv valitsus eesotsast peaministriga. Ja üheski Euroopa demokraatlikus riigis tänapäeval siiski sellist süsteemi, kus täitev võim koondub ainult otse valitud riigi peale, tegelikult ei ole.
See on ainult Venemaal ja Valgevenes, aga isegi seal pole täitevvõimuks ikkagi president, vaid valitsus. Tõsi, see valitsus sõltub presidendist, kes võib ka parlamendi laiali saata, kui siis peaministri kandidaat või ametis oleva peaministri tegevus parlamendile ei sobi. Minu arvates on see väga oluline. Nii, läheme nüüd edasi. Siim Kallase pakutud süsteemis saaks siis täitevvõimu kandja, president, valitsusjuht rahvalt siiski otsemandaadi. Ja parlamendi roll peaks siis paratamatult jääma marginaalseks. Kuidas täpsemalt sel juhul siis sättida parlamentaarseid kontrolli- ja tasakaalumehanisme, et ikkagi riik demokraatlikuks jääks, see ei ole selge. Võib-olla ainult sest tõesti siis selliste sagedasti kodanike poolt esile kutsuvate rahvahääletustega, nagu siis Eesti 1933. aasta põhiseaduses oli, või siis nii nagu praegu on Sveitsis. Aga mina ei usu, et Siim Kallas seda mõtles. Igatahes tähendaks see mitte ainult meie senise süsteemi täieliku ümbertegemist parlamentaarsest presidentaalseks, vaid mingi täiesti uue süsteemi sisse seadmist. Ja mis omakorda tähendaks seda, et ka käesolevad eelnõud menetletakse hoopis teistmoodi. Kui isegi seda soovida, ma arvan, et siis pole ka kuidagi moodi usutav, et meie ühiskonnas selleks oleks siis piisavat julgust. No, võiks öelda ka, et võib-olla et ei ole siis piisavat avantürismi. Ja ega ütlen ise ka, et ma ei oska seda võib-olla ka väga heaks mõtteks pidada ja kindlasti ei teki ka poliitilist konsensust selliseks sammuks. Nüüd lähme edasi. Lähme nüüd järgmise ettepaneku juurde. Lauri Vahtre on konkreetse presidendi valimiskorra suhtes väga kriitiline. Aga ma ei tea, kas ka väga, aga kindlasti mõnevõrra kriitiline. Aga tema siis presidendi otsevalimist ei tunnista. Tsiteerin. Kui president on nii-öelda poolvõimuline, siis sobib tal ka ametisse saada poolvalimistega. Mitte just rahvamandaadiga, aga mitte ka üksnes riigikogu omaga. Nii. Nüüd Lauri Vahtre püstitab retoorilise küsimuse. Mis moodi oleks parem? Kas presidendi otsevalimine? Kahtlustan, et see meetod oleks populaarne täpselt esimeste valimistene ja mitte rohkem. Valituks osutunud kandidaadi vastased leiaksid ilm tingimata, et tehti sohki, et süüdi on salateenistused ja muidugi ajakirjandus. Aeg on täis. Aitäh. Palun.